Aski urukipan, taqinitaki. Aski urukipanay, yatichiri. Waliki, qalltañäni, ¿ya? Disculpas por la demora. Hemos llegado de un viaje hace unos minutos. Entonces, por eso estamos iniciando un poco tarde, ¿ya? Mil disculpas. Ya, pues, qalltañäni. Algunas indicaciones primero, ¿no? ¿Cómo es el examen? De hecho, ya les había dado, ¿no? Entonces, yo voy a llamar al azar a cualquiera. Entonces, él tiene que contestar. Primeramente, tiene que encender su cámara, ¿ya? Entonces, está prohibido leer, preguntar a alguien, ¿no? Entonces, tiene que ser directa, ¿no? Fluida la comunicación, la conversación, ¿ya? Nada más. Entonces, ya también ya les había dicho, ¿no? En caso de que no hubiera, digamos, yo le llamo, digamos, Héctor Alanoca, ¿no? Entonces, no sé, simplemente no me contesta nada, entonces voy a asumir que no quiere dar el examen, entonces ya no le voy a llamar más, ¿no? Entonces, tengo la lista en el cual estoy registrando todos, ¿sí? Entonces, lo voy a asumir que no va a dar el examen, ¿ya? Entonces, tiene que estar atentos, cualquiera voy a llamar, ¿ya? ¿Tienen alguna consulta antes? ¿Se entiende el examen? ¿Cómo va a ser? Sí. Ya, waliki. Muy bien. El resto, si no lo llamo, sus micrófonos, por favor, ¿ya? Ya, un ratito. Muy bien. Entonces, iniciamos a partir de ahora. Ya, empezamos entonces. A ver, voy a llamar a Luis Ángel Oxa Coaguilla. Luis Ángel. ¿Estás presente? Aski urukipan, yatichiri. Muy bien, listo. Aski urukipan, jilata. Aski urukipan, aski urukipan, yatichiri. Juman phuqhat sutimasti? ¿Me puede repetir? Juman phuqhat sutimasti? Nayax sutimax. No, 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 el resto silencio. No le comprendo, yatichiri. What's your name? Ah, es juman sutimax, ¿no? Nayan sutijax, este, Luis. Phuqhata. Apellidos. Ah, nayan sutijax Luis Ángel Oxa Coaguila. Kawkitätasa? Mi edad, ¿cierto? Kawkitätasa, ¿de dónde eres? Where are you from? Arequipa. Arequipa. Jumax kuna lurirïtasa? Economistatwa. Nayax economistatwa. Jumax qawqha jilanïtasa? Jupax yatichirit, perdón. Jumax qawqha jilanïtasa? ¿Cuántos hermanos tienes? Ah, ya. Paya. Jilanakaman sutipax kunas? ¿Puede repetir, yatichiri? Jilanakaman sutipax kunas? Ah, ya. Jilaman sutipax Elvis. Y Elvis Jairo. Jumax uywanïtati? Uywanïtati. Sí. No comprendo eso, yatichiri. Ya, muy bien. Hasta ahí, Luis Ángel. Muy bajo la comprensión. Todas estas preguntas que te he hecho hemos aprendido. Entonces, es menos del 50%. Siguiente. Evelyn Acarapi. Evelyn Acarapi. Evelyn Acarapi. ¿Estás aquí, Evelyn Acarapi? Aquí, ¿me ve? Nada. Ay, rayos. Estoy con video, pero... Ah, ya, ahora sí. Ahora sí. Muy bien. Ya. Aski urukipan, kullaka Evelyn. Aski urukipanay, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Perdón. Phuqhat sutimasti? Ah, ya. Nayan sutixax Evelinawa. Ya, apellidos. Sí. Evelyn Acarapi Paredes. Kawkitätasa? Nayan La Paz markanwa. Ya, jumax jilanakanïtati? Jisa. Mä jilanïtasa? Mä jilanïtwa. Jilaman sutipax kunasa? Jilaxan sutimax Albert. Ya, jumax kuna lurirïtasa? Ingenierowa. Kawkins irnaqta? Kawkins irnaqta? Kawkins, ¿dónde? ¿Dónde trabajas? Ah, yo. Ah, ya, ya. Ay, naya yatichirïtwa. Ya. Akax kunasa, kullaka Evelyn? Ukax qillqawa. Ya, anchhitax kunapachasa? Anchhitax, ahora, ¿cómo me dice? Perdón. Anchhitax kunapachasa? What time is it? Ah, ya, ya, sí. Ah, ya, es suxta. Qatanqaw, ah, no, no, no. Serían 30. 30. 36. Alwat. Alwat, ah, sí, suxta alwat. Ay, no me acuerdo la otra. Saraqi. Saraqi, sí. Jikisiñkam, kullaka Evelyn. Ah, jikisiñkama, yatichiri. Ya, hay que practicar mucho. Siguiente, a ver, Marcela Kawasa. Marcela Cahuasa. Buenos días. Su cámara, por favor. Aski urukipanay, yatichiri. Aski urukipan, kullaka Marcela, phuqhat sutima? Nayan sutixa Marcela Cahuasa Rodríguez. Ukaw, yatichiri. Kullaka Marcela, kawkitätasa? Yatichiri, ¿puede volver a repetir la pregunta, por favor? Kawkitätasa? Nayax Altupat markankiritwa, yatichiri. Jumax kuna lurirïtasa? Nayax yatichirïtwa. Kawkins irnaqta? Nayaxa Juan Carlos Flores Bedregal yatiqañ utan irnaqta. Ah, waliki, kullaka. Jumax uywanakarïtat, kullaka? Jisa, nayax pä uywanïtwa. Kuna uywanïtasa? Mä challwampi, mä phisimpi. Ah, waliki, wakisa. Phisirak challwarak manq'antaspa. Kullaka Marcela, jichhürux kuna urusa? Jichhüruxa phaxsi uruwa. Ah, waliki, kuna phaxsinktans, kullaka? Willkakut phaxsinktanwa, yatichiri. Ah, waliki, kullaka. Waliki, kullaka Marcela, está muy bien. Jikisiñkam, kullaka. Jikisiñkama, yatichiri. Ya, waliki. Siguiente. Giovanna Yamilca Quispe Mayta. Buen día. Perdón. Aski urukipan. Aski urukipan, kullaka Giovanna, phuqhat sutimasti? Nayax Giovanna Yamilca Quispe Mayta. Kawkitätas, kullaka? Nayax La Paz. La Paz. Ah, ya. Kuna lurirïtasa? Nayax trabajadora socialtwa. Ah, kawkins irnaqta? Janiw irnaqtati. Ah, ya. Jumax jilanakanïtat, kullaka? Jisa, ¿cuántos hermanos? Qawqha jilanïtasa? Suxta jilatama. Ya, tataman sutipax kunasa? Nayax tatamax Emilio Quispe. Mamamansti? Teresa Mamani sutimax. Ah, waliki. Anchhitax kunapachas, kullaka? Ahora. Perdón, otra vez. Anchhitax kunapachasa? Día. Hoy. ¿Qué hora es? 6 alwata, 6:32. 6 alwata, 32 katana, ay. Oh. Saraq, ya. Akax kuna saminis, kullaka? Ukax qillqa, qillqa. Color, kuna saminisa? Ah, perdón. Ese es wila. Wila. Ya. Walik, akax kunasa? Ah, ukax libro es, ay, no. Pan. No. Perdón, chiri, ukax. Pankawa. Pankawa, perdón, yatichiri. Ya, waliki, jichhürux kuna urusa? Jichhüru. Mañana. Jichhüru kuna urusa? today? Eso es el día, ¿no? Jichhürux kuna urus? ¿Qué día es hoy? Nayax, no, perdón. Hoy es mañana. No, Jichhürux kuna urus? Ya, waliki, kullaka Giovanna, hay que practicar mucho. Jikisinkam, kullaka. Jikisinkam, yatichiri. Ya, a ver. Raúl Estefano Riveros. Jilata Raúl. Buen día, yatichiri. Aski urukipan, jilata Raúl. Perdón. Aski urukipan, jilata. Urukipan, yatichiri. Juman phuqhat sutimasti? Nayax sutima Raúl Riveros, Raúl Estefano Riveros Cruz. Kawkitätas, jilata Raúl? ¿Cómo puedes repetir? Kawkitätasa? Where you from? Nayax físico. ¿De dónde eres? Ah, yo de La Paz. Kuna La Paz, lurirïtasa? ¿Cómo dice? ¿Puedes repetir? Kuna lurirïtasa? Ah, soy físico. Ya, de formación. Nayax físicotawa, ¿puede ser? Ya. Kawkins irnaqta? ¿Dónde trabajas? No, sin trabajo, janiw irnaqta. Irnaqti, ya. Irnaqti. Tataman sutipax kunasa? Ah, tatama María Luisa. María Luisa Cruz sutima. Ah, de tu mamá. Sí. Kawkha jilanïtasa? Ah, phisqa jilatas. Jichhürux kuna urusa, Raúl? Jichhürux, ¿qué? ¿Puede volver a repetir? Ah, hoy día, Jichhürux kuna urusa? Ay, hoy día es lunes. Ah, lunes, ¿qué es este? Ay, no lo puedo decir en aymara, no me acuerdo cómo se dice. Phaxsi. Phaxsi. No, no. Nada. Anchhitax phaxsi uru, phaxsi uru hoy. Phaxsi uru hoy día. Anchhitax kuna pachasa? Akchi. No, no le he comprendido eso ya. Jikisinkama, jilata Raúl. Jikisinkama, yatichiri. Ya, falta mucho, hay que practicar. Siguiente. Constancio Calderón, jilata Constancio, aski urukipan. Aski urukipana, yatichiri. Su cámara, Constancio. Perdón, ¿puede repetir, por favor? Su cámara. Uñjañ munsma. Ahora sí. Phuqhat sutimasti, jilata Constancio? Nayan sutixax Constancio Calderón. Apellidos, uno nomás tiene. Mä apellido. Nayan sutixax Constancio Eduardo Calderón Huanca. Ah, waliki, jilata, kawkitätasa? Nayax La Paz tatwa. Kuna lurirïtasa, jilata Constancio? Nayax khuchiritwa, khuchuritwa. Kuna khuchurïtasa? Nayax empresa Cortabaco. Ah, waliki, waliki, jilata. Tataman sutipax kunasa? Tataxan sutixax Julio Calderón. Mamamansti? Rosa Huanca satatwa. Ya, akax kunasa, jilata? Mä jilanitwa. No, akax kunasa? Ah, ukax pankawa. Kuna saminisa? Ah, ukax, no me acuerdo el celeste, pero puede ser wila. Ah, blanco es. Ya. Ciara. Blanco, a ver, di. No me acuerdo el color, profesor. Janq'u. Ah, janq'u. Uka janq'u. Kuna urusa, jichhürux kuna urusa. Jichhürux phaxsi uruwa. Kuna phaxsintansa. Willkakuti phaxsintanwa. Ya, walikiw jilata, jikisiñkama. Jikisinkamay, yatichiri. Ok, siga practicando. Hay algunas cosas que hay que mejorar, ¿ya, Constancio? Ya, gracias, yatichiri. Waliki, a ver, ¿quién está? Héctor Alanoca, jilata Héctor. Aski urukïpanay, yatichiri. Waliki, cámara qhantayasim, jilata. Ah, perdón, perdón. Jichhakuch, ya, waliki, juman phuqhat sutimast, jilata Héctor. Nayan sutixax Héctor Alanoca Bautistawa. Kawkitätas, jilata? Nayax La Paz markatatwa. Kuna luriritas, jilata? Nayax ch'ukuritwa. Ah, kawkins irnaqta? Nayax Buenos Aires markat irnaqtwa. Ah, waliki, jilata. Jumax jilanakanïtati? Jisa, jilanitwa. Qawqha jilanakanïtasa? Phisqa jilanitwa. Kullakanakasti? Pusi kullanaka. Ah, jumax uywanakanïtat, jilata Héctor? Jisa. Kuna uywanïtasa? Phisinitwa. Ah, phisimax kuna sutinisa? Mä phisi Michiwa. Ah, waliki. Akax kunasa, jilata Héctor? Ukax panqawa. Kuna saminisa? Q'illumpi, ch'iyarampi, janq'umpi. Ah, walikisa, jilata Héctor. Yaqhur uruskipt'añäni, juk'ampach. Jikisiñkam, jilata Héctor. Jikisiñkam, yatichiri. Ok, excelente, Héctor. Muy bien. Gracias, yatichiri. Waliki. A ver, alguien voluntariamente. Renata Carvajal. Aski urukïpan, Renata. Aski urukïpanay, yatichiri. Su cámara, por favor. Aquí. Ya. Ahora sí. Phuqhat sutimasti, kullaka? Nayax sutima Renata Carvajal Rojas. Kawkitätasa? Mecapaca markatatwa. Ah, La Paz. Waliki, jumax kuna luriritas, kullaka? Nayax sociologatwa. Kawkins irnaqta? Anchhitax janiw irnaqti. Ah, ya. Jumax uywanakanïtati? Jisa, mä anunitwa. Kuna sutipaxa? Perriwa. Samipasti? Su color. Sí. Q'illuwa. Ah, waliki. Kuna maranktansa, kullaka? 2022. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux phaxsi uruwa. Ya, akax kunasa, kullaka? Ukax ¿cómo se dice? Qillqaña. Ya, kuna saminisa? Ukax janq'uwa. Ya. Walikiw, kullaka, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Ok, muy bien, Renata. Walikiw. Siguiente, Jaime Ismael Chambi Aquino. Jaime. Aski urukïpan, yatichiri. Aski urukïpan, phuqhat sutimasti? Jaime Ismael Chambi Aquino. Kawkitätasa? Oruro markata, yatichiri. Kuna luriritasa? Nayax Khuyani irnaqiritwa. Ah, walikisa, kawkir Qhuya Minans irnaqta? Khaya Mapiri chaqan, yatichiri. Ah, waliki. Jumax jilanakanïtati? Jisa, pä jilanitwa, yatichiri. Jilanakaman sutipax kunasa? Jilïr jilaxan Willy y mä jilaxan Néstor. Ah, tataman sutipax kunasa? Modesto sataw tataxax, yatichiri. Mamamasti? Patricia sataw. Walik, yaqhur aruskipañan. Jikisiñkam, walik, jilata Jaime. Excelente, Jaime. Muy bien. Ahora sí, Rolly Ovidio. Yatichiri, aski urukipan. Aski urukipan, jilata Rolly, phuqhat sutimasti? Nayan sutixasti Rolly Ovidio Mamani Kutili, ukhamarakiwa, yatichiri. Kawkitätasa? Nayaxa Los Andes provincia markan jakasiritwa, jichhaxa Alto Patan jikxatasirakta, jilata. Ah, ya, kuna luriritas, jilata? Nayax yatichiritwa, jilata. Kawkins yatichta? Yaticht'asktwa, jichha anchhit horasanxa descanso pedagógico ukankapxarakta, pero uksa Yungas tuqina Palos Blancos, uksana irnaqt'askta. Ah, waliki. Kuns yatichta, jilata Rolly, kuna materia? Nayan especialidad sañaspawa jupa, ukaxa lenguaje comunicaciones, uka waynuchunakampiwa naxa irnaqt'askta. Ah, waliki. Jilata Rolly, kuna maranktansa? 2022 maranktanwa. Ah, anchhitax kuna pachasa? Anchhitasti 6 alwa pachata, 46 k'athanakawa saraqaraki. Walik, jilat, yaqhur aruskipañan, jikisiñkama. Walik, waliki, jikisiñkama, yatichiri Román. Walik. Walik, excelente. Walikiw. Siguiente, Zulma Reques. Zulma Reques. Aski urukipan, yatichiri. Waliki, aski urukipan, phuqhat sutimasti, kullaka? Nayax sutimax Zulma Elena Reques Mamani. Kawkitätasa? Kawkitätasa. Nayax Cochabambatätwa. Ah, kuna luriritas, kullaka? Nayax psicologatätwa. Kawkins irnaqta? Irnaqta, nayax Centro Salud Sanar irnaqta. Ah, waliki. Jisk'a wawanakampit irnaqta? Taqinimpich irnaqta? Taqinimpi. Ah, ya. Waliki, juman tatamax kuna sutinisa? Ah, tatamax Secundino Requesawa. Mamamasti? Elena Mamani. Jumax jilanakanïtati? Jisa, phisqa jilata. Ah, jumas uywanakanïtati? Jisa, anu. Qawqha anunïtasa? Maya. Sutipax kunasa? Lucas satawa. Kuna saminisa? Janq'u. Janq'u. Ah, waliki. Akax kunasa, kullaka? Panqawa, yatichiri. Kuna saminisa? Este color, larama, larama saminaka. Walikiw, kullaka Zulma, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Waliki, juk'ampi yatintaskakim, ¿ya? Siga practicando. Muy bien. Gonzalo Choquehuanca, jilata Gonzalo. Yatichiri. Aski urukipan, jilata. Aski urukipan, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayan sutixa Gonzalo Choquehuanca Quispe satätwa. Kawkitätasa? Altopatätwa. Kuna luriritasa? Nayax ingenierowa. Kawkins irnaqta? Jichhax janiw irnaqti. Ya, qawqha kullakanitasa? Nayax mä kullanitwa. Kullakaman sutipax kunasa? Sutipax Nancy satatwa. Jupax kuna luririsa? Ch'ukuriwa. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa, jilata? Jichhüru, yatichiri, phaxsi uruwa. Ah, anchhitax kuna pachasa? Anchhita 6 alwa, 40 k'atanaka saraki, yatichiri. Ya, akax kunasa, jilata? Ukax qillqaña, yatichiri. Kuna saminisa? Janq'uwa, yatichiri. Waliki, jikisiñkam, jilata Gonzalo. Jikisiñkamay, yatichiri. Ok, hay que practicar algunas cositas, sufijos posesivos, ¿ya? Walikiskiw, jilata. Muy bien. Yaqha, a ver, Aida Ruth Carrillo. Aida Ruth. Aski urukipan, kullaka Aida. No se le escucha. Su micrófono. Ahora sí. Kawkitätas, kullaka? Ay, un ratito. Ya, kawkitätasa, kullaka? Aski urukipan, yatichiri. Aski urukipan, kullaka, kawkitätasa? Nayax Altopatan. Ya, phuqhat sutimasti? Aida Ruth Carrillo Chipana. Kuna luriritas, kullaka? Nayan yatichiritwa. Kawkïr yatiqañ utans yatichta? Aka Altopatan yatichiritwa, yatichiri. Kuna especialidad yatichta? Lenguaje y comunicación. Waliki. Jumax kullakanakanïtati? Jisa. Qawqha kullakanïtasa? Ay, sutinakapasti? Eli y Ana. Eli y Ana. Ah, ya. Tataman sutipax kunasa? Tatajan sutipax Ignacio. Mamamansti? Mamajan sutipax Gervasia. Ah, waliki, kullaka Eli, oh. Aida, perdón. Wasürux kuna urunsa? Wasüru inti uru. Ah, waliki. Qharürux kuna urunisa? Saqra uruwa. Ya, kuna maranktansa, kullaka? Willkakutiwa. Ya, waliki, jikisiñkam, kullaka Aida. Jikisiñkam, yatichiri. Ok, muy bien, siga practicando. Joel Oscar Flores. Aski urukipana, yatichiri. Aski urukipan, phuqhat sutimasti? Nayax sutixa Joel Flores satatwa. Kawkitätasa? Nayax Viacha markatätwa. Kuna luriritasa? Nayax yatichiritwa. Kawkïr yatiqañ utans yatichta? Perdón, una vez más, por favor. Kawkïr yatiqañ utans yatichta? El Altopata markana. Ah, waliki. Jumax kuns yatichta? Especialidad. Educación primaria. Ah, waliki. Tataman sutipax kunasa? Tatajax sutipax Gualberto Flores satawa. Mamamansti? Tatamax sutipax Marina Susana Caicedo satawa. Tatamax kuna luririsa? Tatajax payapayawa. Mamamasti? Yatichiriwa. Ah, waliki. Akax kunasa, jilata? Uka pankawa. Kuna saminisa? Q'illu saminiwa. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux phaxsi uruwa. Waliki, jilata, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Walikiw, muy bien, Joel. Delia Paola Huanca, aski urukipan, kullaka Delia. Aski urukipan, yatichiri. Juman phuqhat sutimasti? Nayan sutixaxa Delia Paola Huanca Cusi, ukham satat, yatichiri. Kawkitatasa? Nayaxa La Paz markatatwa. Kuna luriritas, kullaka? Nayaxa yatiqiritwa. Arxatañatak yatiqaskta, yatichiri. Ah, walik, kawkir universidadans yatiqaskta? Universidad Mayor de San Andrés ukan, yatichiri. Ah, walik, walik, kullaka. Jichhürux kuna urus, kullaka? Jichhüruxa phaxsi uruwa. Ah, kuna maranktansa, kullaka? 2022 maranktanwa, yatichiri. Ya, akax kunasa, kullaka? Chililiri. Kuna saminisa? Ch'iyara. Ah, waliki. Tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipaxa Genaro Huanca Rojas, ukham satawa. Tatamax kuna luririsa? Tataxaxa irnaqixa COTEL uksana. Walikiw, kullaka, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Ok, excelente, Zulma, Delia. Eddie Arratia, jilata Eddie, aski urukipan. Su micrófono no está encendido. No, perdón. Ahora sí. Aski urukipan, jilata Eddie. Aski urukipanay, tata yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayax satatwa Heriberto Octavio Arratia Guachalla satatwa. Kawkitatasa? Nayaxa Altupatan markan jiritwa. Altupatan markan. Kuna luriritasa? Nayaxa yatichiritwa. Kawkins yatist, kawkir yatiqañ utansa? Ya, nayaxa José Ballivián yatiqañ utan irnaqiritwa. Waliki, kuns yatista, especialidad? Física. Ah, waliki, jilata. Jumax jilanakanïtati? Jisa, yatichiri. Kuna jilanakanïta, qawqha jilanïtasa? Kimsa jilanïtwa. Jilanakaman sutipax kunasa? Maya jilirixa Freddy satawa, y después Lucy y Elvira. Ah, Freddy jilamax kuna luririsa? Yatichiriwa. Ah, waliki, jilata. Tataman sutipax kunasa? Tataxan sutixa Clement Arrat satanwa. Mamamansti? Mamaxanxa Laura Guachalla. Waliki, jumax uywanakanïtati? Jisa, mä uywanïtwa. Kuna uywanïtasa? Mä anunïtwa. Anuman sutipax kunasa? Janq'uwa. Ah, no. Darío satawa. Ah, waliki, jilata. Jichhürux kuna urusa? Jichhüruxa phaxsi uruwa. Waliki, jikisiñkam, jilata Heriberto. Jikisiñkam, tata yatichiri. Walikiw, excelente. Kullaka Lidia Franco. Aski urukipan, yatichiri. Aski urukipan, kullaka, phuqhat sutimasti? Nayan phuqhat sutixax Lidia Franco Heredia satawa. Kawkitatasa? Nayax Desaguadero Boliviano markatatwa. Kuna luriritasa? Utankiritwa, yatichiri. Qawqha jilanïtasa? Mä jilanïtwa. Jilaman sutipax kunasa? Jilaxax sutipax Reinaldo Francowa. Jupax kuna luririsa? Jupax jaylliriwa. Ah, waliki. Jumax uywanakanïtat, kullaka Lidia? Mä anunïtwa. Kuna saminisa? Anuxax janq'uwa. Ah, walikisa. Akax kunasa, kullaka Lidia? Ukax pankawa, yatichiri. Ah, ya. Kuna saminisa? Janq'u. Ya, jichhürux kuna urusa, kullaka? Jichhüru phaxsi uruwa. Ah, waliki, kullaka. Kuna maranktansa? 2022 maranktanwa, yatichiri. Walikiw, kullaka Lidia, jikisiñkama, yaqhürkama. Jikisiñkama, yatichiri, pay suma. Walikiw. Paqallqu alwapachaw anchhita, ukhakam anchhita, ya, jichhüru. Juk'amp sarantaskañäniwa jutir uru, ya, pacha uru. Hasta hoy, hasta este momento, el día de hoy, vamos a continuar el día miércoles, ¿ya? El día miércoles. Los que ya han dado el examen, no es necesario que ingresen. Si gustan, pueden ingresar, no hay problema. Sin embargo, van a estar atentos, vamos a publicar la lista oficial. Una vez que terminemos todos los exámenes, vamos a publicar la lista oficial de los que están aprobados para que puedan verificar sus datos personales, ¿ya? Entonces, en los grupos oficiales de WhatsApp vamos a publicar. ¿Listo? Walik, ukhakam jichhüru, kuna jiskt'ach utji, ¿alguna pregunta que tengan? Jisa, yatichiri. Sí, adelante, ¿cuál es su pregunta? Quisiera pedirle yo, yatichiri, una segunda oportunidad para el oral, de verdad me está un poco frío. ¿Cuál es tu nombre? Luis Ángel Oxa Coaguila. Ya, para el final, ¿ya? Listo, yatichiri, muchas gracias. Walik. Yatichiri. Sí, adelante, Giovanna. Yo también quisiera, voy a esperar hasta el final, por favor, yatichiri, otra oportunidad. Ya, no hay problema de eso, pero tienen que practicar, ¿no? Sí, yatichiri. Disculpe, ya. Disculpe, yatichiri. ¿Hasta cuándo hay que entregar los trabajos? Ah, ya, eso ya ha pasado, no, mentira. Hasta este fin de semana es. El 27, dicen, ¿no? No. ¿Hasta cuándo es? 24, ¿no? 24. El siguiente fin de semana es todavía. Gracias. Walik. Jikisiñkama. Sí, adelante. Una pregunta. Subí dos tareas hace más o menos una semana y aún no me las aceptan en el grupo. Ah, ya, no hay problema, hay que revisar. Hay varios que hay que revisar todavía. Y hay otros que han denunciado también, eso también estoy verificando, ¿ya? Ah, ya. Están subiendo las mismas tareas de sus compañeros también, algunos, ¿ya? Entonces, ya, pues, en eso estoy, ¿ya? No se preocupe, ¿ya? Yatichiri, sí. Una pequeña observación, breve nomás. Sí. De repente no quiero justificar, ¿no? La participación de muchos compañeros, ¿no? En realidad, el idioma aymara es tan hermosa, tan linda, sí, pero a veces para muchos que no tenemos una base del aymara, en la pronunciación a veces sufrimos, ¿no? De repente una pequeña consideración en ese sentido, profesor, a muchos que no tenemos la base del aymara. Hacemos el esfuerzo de pronunciar. No hay problema. De eso no se preocupen, pero otra cosa es que si yo los pregunto y no respondan nada, ¿no ve? Correcto. Otra cosa es que respondan, aunque, digamos, no veo muy bien la pronunciación, ¿no ve? Entonces, no se preocupe, se está considerando todo eso, ¿ya? Muchas gracias, profesor, gracias. Walik, jikisiñkam taqini.